Aenda yoshituthi ya simanekwa o tate Nauta omolike wameme Kristofina Ngutakalela nena mha meekulu Yohana nakuvala meme Kristofina aamaina yanakusa omazimo ayehe yopaali aalongi pamwe na meme Kristofina hano moshikondo shelongo noshowo ya za kovenduka taya kwatela mo ayihe oshikondo shelongo eongalo imo ali oshilyo osho aakwamhepo tulienimo atuheni otuna wo aaleli yetu yopamufyuululwakalo imo tatala nenge tuwete na tatekulu wetu tatekulu Osvin Mukulu afika nena mokati ketu otushi okushipandulila Kalunga nyo. Ame nandi simaneka ali natango eholokopo lya Honorable Governor woshitopolwa shetu tate Ndjala naye okuli mokati ketu nena otwa hala okuya tambula nopetameko elela neemhano otuli mesiku ndi lyonena hano tango nda hala okupandula nenge tupanduleni omushiti wetu ingo eye akala muungauki hano oshitufi okuza petameko siyo onena natupandule natango pomito ndji imbo yali einekelelwa okukatala oshimhu shetu notuwete oshili mokati ketu oshafika. Nomanga inandi ya nee noprograma, onda hala okuninga mha omatseyifo yowina, ashike ihandi ti andi a ningi paife, atu endulula ashike ngaashi omuwiliki wetu a li eshi ninga esiku lya pita hano medhimbuluko. Hano twiyufeni natango komilandu omolwa efimbo di eviu, ngaashi twiitaleni kutya otwa topaukeni katu lyeni pamwe. Aholike, oshinano shometa pokati komunhu nomunhu, oshowo okalapi ketu ngono kamaska. Yalo. Osho oumaska mbu twazaleni aholike na ukwate ngoo kanya nde nomaulu. Ombilimbili natu yufeni ngaa komalombwelo. Ya ima nee manga inandi ya nee noprograma, opu na etseyifo ndi ali ti natango otu na oihauto ili ngaamo, ngaashi hatu popi kutya otuli mefimbo eviu. Shaashi otuli popepi nopate, aakulunhu otai inyenge efimbo alihe, oya tala omainyengo mha, nguna pohauto ili mha, komeho mha, ngee tashi vulika ukeipakinge konima kwi, ukeipakinge amu kuna eehauto eenghwao. Ombilimbili. Iyalo, onda hala nee tuye noprograma yetu yonena. Osha ningwa sho shimhu sheya mokati ketu, naawiliki natango vata popi nenge taa kwatele komeho oprograma ndji, oyo ngaa tate Immanuel Aipanda okwa kufa ko oshinakuwanifwa shaye esiku lya pita onghela. Nena ingu ta fikama mhano o Rauha Endjala oye ta kwatele komeho hano oprograma yonena. Imwe mwa tamekwa nee tu na po eimbilo lyomafele eli 298. Ya indjo onda hala ike atu ka kufa ike ikovelise imwe aike, shaashi adi ka yandja nee omhito ko Reverend Meme Indileni Itamalo oye tu ningile etameko hano negalikano. Ndete oprograma okupinena shaike ne egalikano lya ningwa, ima tukandje ike oitse imwe toikufa ne koinima yonghela, tunamo ne ewi lyounona natango sha talika kutya mwene weumbo okuuvite ngaho ena ehalo ndjo opo ounona puevwe naatekulwa imba yomeumbo ye yafikame ngaho komeho onga ounona natango womeumbo. Ya imwe natango otoye vamwe ne oipopiwa imwe yaza hano natango kelandulafano lyonghela. Imwe tunamo onomola 14, onomola 15 nonomola 16 oyo tai kalandula nee hano kewi lyounona. Ya oyo nomola voda popya nevo. Otuna nee ewi lyombelewa ya ngolonea, opwanyelwa nee Honorable Erginus Endjala, ano gavena yOmusati. Onomola 15, ondiwete itopolwa oipopiwa aihe ndiwete keiyeta mbyo, 15 no16. Shimwe sha za nee komusimanekwa wetu, o former president tatekulu Hifikepunye Pohamba, nekwao talieta natango lya za komukokoli wetu tatekulu Sam Shafoihuna Nuuyoma. Otuna nee ewi lya nakufiwapo, ima otuna tatekulu mukulu eli mokati ketu, andi katelela ngaa konima ndipe ouyelele kutya andi vulu okumutulamo, ngele nani otaimo ota kalandula. Omusimanekwa Honourable tatekulu Endjala. Opo nee hatu ya ashike kewi lanakufuwapo ndele hatu ya tu ke lietele kumeme Martha Mutambo Shete oshoyo ondjokonona oo nokonima yondjokonona euvifopopifo nongalo ashike netao yoshipala twende ngha hatu landulifafana oo mhanona onda hala ashike nee twiimbeniko kovelise yeimbilo hano imwe kovelise yeimbilo 298 velise imwe aike satutelele nee meme Reverend Itamaro etu ningile egalikano. Otwa laleni po nawa aalilasa atusheni no mongula ndi yonena otu tya okupandula Kalunga mwene gweshito alishe shi oye tu pitika tu kale nonena mpaka tu vule okudhana oshituthi shamekulu Kristofina. Ahulike pamwe neimbilo twelimbeni manga inatu ya megalikano ndala tukalesheni matumbulo ga kuthwa membo lomuprofeti Daniel onopolwa yomulongo nambali uvelise uli une wopetameko. Omasiku gashugunina pomasiku ngoka omuyengeli omukuluntu Mikael ngoka ha popile oshigwana choye otaka holoka nena otaku ka kala ethimbo edhigu omalwa omanene inaga kala ko nale kombanda yevi hela aantu ya chitilwe. Una ethimbo ndyoka tali ya aantu ayehe yoshigwana shoye mboka omadhina gawo ga nyolelwa membo lyaKalunga otaya ka hupithwa. Oyendji yomwaamboka ya sa nale nokuli otaya ka yumuka, yamwe otaya ka nyanyukilwa omwenyo gwaalushe nayamwe otaya ka ehamekwa kekano lyaalushe. Aawiliki aanandunge otaya ka adhima ya fugelele wokegulu naamboka ya nongeka aantu oyendji okuninga shoka shu uka otaya ka adhima ya fa oonyothi aluhe sigo alushe. Amen. Aholike Omuwa, mongula ndjika yonena ndi wete otu na eemwenyo dha lindimana, eemwenyo dha nika uuthigwa omolwetembu eso lya meme Maria. Omatumbulo gomuprofeti Daniel otage tu kumike noku tu dhimbulutha kutya nando tuneni olutu lwa meme Maria luli mokati ketu, okuna eyumuko. Aholike Kalunga iha tala kondjelo yomuntu kombanda, ndele Kalunga oha tala kondjelo yomuntu meni oyo a hokwa. Eshuku lyomeni ngaashi hatu hogololeni eembuto dhi hatu kuneni. Ombuto ngele oya tukwa, kuna etegameno yi ka pite nando uyi kune. Ndele ombuto ngele inayi tukwa, Ouna etegameno tali ka yumuka. Mpaka otu na po olutu lwa mee Kristofina lu li mokati ketu. Oyendji ohashi vulika mu na uumbanda wetalo nolokochipala okumutala shaashi oto ti eso ondo li li mochiketha. Shoka kachi chi eso li li mochiketha hachi tula Kalunga. Eso kali li mochiketha. Shi chi li mochiketha molutu lwa mee Maria. Ngaashi twa li twe mu pewa kuKalunga. Nonda hala oku mu kumika amushe tamu ka ya poshiketha mokutya, Tatekulu, inda po poshiketha mpo to pandula Kalunga. To ti, Tangi Kalunga sho wa pele nge oshipewa shoshiwanawa shi yakule nge, neshuku ndi wa kutha mo ndi ngwe wa hokwa. Aamwayina yameme Maria, indeni poshiketha mpo nomukumo nonepandulo kutya, Tangi Kalunga shi wa li we tu pe oshiuma shika oshiwanawa mokati ketu, tu yame muutoye mbu twa ama kucho. Ndele inatu ya po twa fa tu pe Kalunga uusama kutya, Kalunga ochike we mu kutha po? Twa fa twa li twe mu indileni kuKalunga, ndele Kalunga olye a li e tu mu peni ye mwene. Kehe gumwe omuntu gwaKalunga, tu ilongekidhile nokuyumuka ngashi hatu shi imbeni. Tu na tu emonathano nge twa mana eendjenda. Nghee tatu pandula Kalunga kuuwanawa e tu ningila, naashi e tu longekidhila wo omwenyo konima yombila. Omwenyo ohagu topoka shili nolutu, ngaashi hatu vulu nokuya meemhofi. Osho naanaa shi li nopeso. Onghee inandi hala mu tile, onda hala ndi mu kuthe uumbanda mbu kutya eso kali fi exulilo liuyuni mbu, nosho yo kali fi exulilo liuyuni tau ya. Ndele fye, eso kufye ondjila yokweenda mo, tu ka umukile momwenyo mboka tatu adhiwa twa longa nawa. Kalunga ne tu hekelekeni, ye ne tu pe eenkondo nomoluhodhi ndu, sigo twa mana oshituthi shika. Kwatha tu kale tu na omwenyo gwomeitaalo, tu lalakanene ehupitho lyeemwenyo dhetu nomanga tu li muuyuni mbu. Twe ku indila medhina lya Yesu Kristus Omuwa, twa tameka oshituthi shika medhina lya Kalunga She, nOmwana, naMbepo Ondjapuki. Amen. Iyaloo tangi Reverend Meme Indila, natu ku panduleni wetu yeululila oshituthi shetu negalikano. Opu na nee meme Ndationawa Endjala oye te ya atye sha nee kounona. Meme Ndationawa, omhito nandi i ku pe. Tangi omuwiliki omufimanekwa, onda yaamena ketoloko lovakalipo vetu va fimana ngaashi la tongwa komuwiliki okupopifa oludalo eli novatekulwa meumbo eli. Ohai mu popifa nde likolelela keimbilo 247. Onda hala la imbwa nonda hala ngaashi nde mu pula kutya ileni nawa omahangano eni mu shikule nawa oitya oyo. Omushiki wokaxumba omufimanekwa ohai tu indile uhe tu joine nokashika eimbilo li li koshipalanyole koshi yoshipalanyole mehangano ohombo inai hala la tulwa okaxumba shaashi katu li pohombo nde otamu ka uda kutya onde likufila shike mbela. Natu litamekeni ovaholike. 247. Kalunga owa dikila shikabo yohombo wa halokuba hafifa nowa ohombo hombo. Ehombo leliyapula nokunawo enangeka lolikufimaneke. Vangoye umbotikila ukaleneke yabo umndilo webademena nomfindilili wabo. Tangi unene komhito nde inekelelwa. Kaalilisa atuheni twa holokeni mpa. Tango nandi pandule komuwiliki welandulafano ngono a pange omhito opo ndi tye sha. Tatekulu uh, Johnny Nauta nguno a fiwa po omuholike waye meme Maia Kristofina Nauta. Tatekulu Osivili Yamukulu elenga enene letu lyambalanhu meme Indileni Itamalo ngono oye omusita wa patulula oshitufi shetu nealikano opo kandi ye nomusholondodo Ovaingilisa ohaya ti all protocol observed. Message of condolences. It's with profound sadness to learn about the passing on of your dear wife, Meme Maya Christina Nauta, on the 1st of September 2020 at Paramount Hospital in Windhoek. We all aware the pains he have endured during the time in the hospital. Our wish was for her recovery. But our mighty God felt enough is enough with pain. She must go and rest. I want to read some comforting words coming from John chapter 11, verse 25 and 26. Jesus says to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. On behalf of the Office of the Governor, the entire residents of Omusati region, and on my own personal capacity, please accept our heartfelt sympathy for the loss of your dear wife. May her soul rest in eternal peace. Onda pewa natango eembapila domahekeleko ngaashi da za nokutumbulwa. Imwe oya za kuformer president His Excellency Hifikepunye Pohamba and reads as follows. It was indeed with deep sadness and sorrow and that I have learned of the passing away of your beloved dear wife, Miss Christofina Maia Nauta, on the 1st of September 2020 at Paramount Private Hospital in Windhoek. The departure of your wife represents a painful loss and leaves an irrepressible void. A wife is a pile of strength for the entire family and source of wisdom to the husband. Indeed, it's unmeasurably difficult for you and your family to lose support. However, the family should take strength in advance and encouragement she impacted into you and the family during your life together, so as to keep her legacy forever. On behalf of my family, and indeed of my own behalf, I would like to extend our most sincere sympathies and deep-felt condolences to you personally, the children, and the whole family. It is very difficult time of mourning and sorrow. May her soul rest in eternal peace. From His Excellency, former President Hifikepunye Pohamba. The next one is from the founding president and the father of the Namibian nation, His Excellency Dr. Sam Shafiifuna Nujoma. Comrade John Iipumbu Nauta and the entire bereaved family. Dear Comrades Nauta and the entire bereaved family, it is with sadness that we have learned about the passing on of your beloved wife, the late Meme Maya Kristofina Nauta, on the 1st of September 2020 in Windhoek. While knowing that the words alone cannot say how deeply we feel with you and your entire family. In this time of bereavement, we nevertheless wish that you find solace in the knowledge that many of us share in your grief, especially when you have just laid to rest your beloved mother, the late Mekulu Mukwamanjila Mukahanga Washikola, who was your pillar of strength and served as the anchor of the family. For this reason, it is double blow as the two most important women in one person's life are the mother and the wife. The classic poem by William Ross Burroughs says, The hands that rocks the cradle is the hand that rules the world. It illustrates the influence of a mother playing to her child in the long run to society. That is, a mother strives to nurture and to teach a child. She makes worlds a much better place. Indeed, mothers are emotional backbone of the family. They provide the holding place of everyone's feelings and do the best to keep us from being hurt. Truly, like our mothers, our wives work harder and make sacrifices so our lives will be better. Like our mother, our wife are forgiving. When you want to climb the tallest mountain, your wife will make you lunch for you. She is the one who will support your dream when no one else will. One proverb mightily affirm that most of us have experienced. A mother understands what a child does not say. Indeed, there exists a dynamic between mother and child. Mothers can hear sentences in the silence of a child. Likewise, wives have the special gift of intuition because it gives them a strong a sense of what is right for their husbands. Thus, mother and our wives are timeless teacher in the classroom of life. For every person, there is a mother or a wife behind who fostered her child of a husband sensibility to their full potential. This has every to do with the tenderness and toughness, the compassion and the consciousness of the heart. There is nothing quite comforting as having our mother, arms and wife embrace wraps around us when we are sad, lonely, or afraid. This is the divine mission assigned to women alone. Against this background is the late Meme Maya Christofina Nauta take a befitting rest. Allow me on behalf of the veterans of our national liberation struggle, the Nujoma family, and indeed on my own behalf, to extend our sympathy and condolences to you and the entire bereaved family for her loss. May all be comforted and granted fortitude during this difficult time of bereavement and sorrow. Let her soul rest in eternal peace. This is now the founding president of the Republic of Namibia. I thank you. Alilisa aholike tate John Nauta nakufiwapo, meekulu Yohana Ngalaji nakuvala, mwaina ounona omapata aehe opali twafiweipo kumeme Maia. Ondafika mama mokafimbo mhokaviu opo ndeete ondjokonona yonghalamwenyo ya mee Maia Kristofina yaNgalaji na andiyeta naana ili ngahili. Onda hala tate Kalunga etupeni omhepo tuivivimikeni nande oshiviu nda tutambuleni konhi twapewa saa tupwikineni kondjokonona yonghalamwenyo ya mee Maia. Ondjokonona ya meme Kristofina Maia Nauta andike yeeta ili ngahi yalongekivwa kaangogipo yao. Monghalamwenyo omunhu kehe okuna oziililo yaye koshoto. Meme Maia Nauta okwa valwa mezimo lyaakwanambuba yakandjai kashanyenge. Okwali omukulupe azile konghwanghwa. yaNashikondo Shongolo kehinga lyaauwa waMbololo meevula vonaale. Okwa li e na oyana, Angula yaMulungu namumwaina Nekuma lyaMulungu. Angula yaMulungu okwa ka mona nee oyana, Nailonga naMupanda waShiweva. Nailonga okwa ka vala ko nee oyana yaali, Andjele yaUle naMutonde waShivute. Mutonde waShivute okwa li a tungila pOneundje mOmbalana. Okwa li e na oyana oyendji, Osheeli Ndemukeyauka yaAsino, Omukulupe ngu Ndemukeyauka yaNemhanya yaAsino, oye nee yina yatate Erasmus Kamusa Kangalaji, xe yameme Kristofina Maia ngwaatu hepulula nokulila nena mha. Kepata okwa li ku na aakulupe yatatu, Mpandekwa, Kahaleinge naNdatila yaAmbabi. Ndatila yaAmbabi oye a vala Naita yaNanghali yaMbwalala. Ye Naita yaMbwalala oye ta vala meekulu Maita Mweneni yaKanhu kaKasheeta, Keefas Nehunga yaKanhu kaKasheeta, Kristofina yaKanhu kaKasheeta nonghelo Loide Ndeufiilwa yaKanhu kaKasheeta. Maita yaKanhu kaKasheeta oye nee a vala meme Johanna yaMikael yaUkongo, Ngalaji, ngu ta vala mee Kristofina Maia Nautango atu lili nena mha. Evalo. Kristofina Maia omuvalwa omutitano watate Erasmus nameme Johanna Ngalaji. Maia okwa valelwe momasiku eli 13 omwedhi omutihamano hano Juni movula 1971. Osha li enyanyu enene meumbo lyatate Erasmus Ngalaji, nghee a li a pewa natango omaano yokakavona, okakavona okatitatu paakavona. Tate waye okwe mu lukile yinamweno, omumwaina wayinamweno, hano a lukila Kristofina yaKanhu, omumwaina waMaita Mweneni yaKanhu kaKasheeta. Aakulunhu yaye oye mu fala meshasho yapuki momasiku 30 yaJuli omumvo 1971. Kristofina okwa kolekelwa wo oukriste waye momasiku 18 yaAguste omumvo 1989. Eputuko. Kristofina okwa putukila paakulunhu yaye moikalanga mOkapanda mOmbaana. Nghee a fiki Eputuko. Kristofina okwa putukila paakulunhu yaye moikalanga mOkapanda mOmbalana. Nghee a fiki mefimbo ta vulu okutumwa, aakulunhu yaye oye mu laleke a ka yakule aakulupe kOkonghala, kootatekulu Mikael yaUkongo. Oya putuka nootuuliki yaShapumba nooyakwao oyendji monghalamo. Oskola. Oskola yaye yopetameko okwe i hita pOnakaale, hano hatu ti pOkeelele, okuza ondodo yotango fiyo ondodo onhine. Ta ka tsikila ondodo onhinhano fiyo onhiheyali po pewai hatu ti nale ngaashi hatu ti po Eric Tauya. Okuza mo okwa ka tsikila kosekundoskola yaDavid Sheehama novula yomumvo 1991 fiyo omumvo 1993 okwa kala te iveulile oulongi mOngwediva College of Education, hano moshiputuvilo shoulongi mOngwediva, mwa veulikika onga omulongi wokulonga eendodo vopokati, hano ondodo onhinhano fiyo ondodo onhiheyali. Oilonga. Maria nghee a mana omaveulo yaye youlongi kOngwediva, okwa tameka okulonga osikola pOkavu Combined School, osikola ndji tai ifanwa ngahi John Alphonse Pandeni Junior Secondary School momumvo 1994 mewiliko lyomukulunhuskola fyefimbo lyo tatekulu Isidoro Kanyangela. Poskola mpo pwa longa po naalongi aakwawo oyendji atu vulu okuvibuluka po yo meme Anastasia Anshalumbu, meme Magdalena Shikonda, meme Elizabeth Aiyambo, me tate Gratianus Akatika Kushunwa, ooPetrus Ashalumbu, ooNorbert Alyahulapo, oonakusa Justia Aluteni, ootate nakusa John Johannes Ayaitembu. Okwa longa wo noukavona ukwao woofelende yaye yooSusana yaNdinoshiho, ooLakela yaViliho, nooSunday yaHaitembu Kutapopima nooyakwao oyendjiyendji. Ondjokana. Kristofina Akoko okwa fuula omumati woKonekukumo, omukondjeli manguluko nondjubeta yoita yekondjelo manguluko Aipumbu John yaNauta. Oya tsu kumwe nomuholike waye meemhangela vawo nomomasiku 28 yaAguste omumvo 1999 oya yambekelwa ondjokana yawo yopaukriste meongalo lyaNakayale. Oya li ya hokanithwa komumbiisofi moshipundi shevululuko tatekulu Josefata Kashindi Shanghala. Oya tungu eumbo lyawo mOmusati waaposi mOmbadjele mutulinenamu, nomeumbo lyawo oya putuvamo aatekulu oyendji, noyendji oya ka tunga omaumbo yawo omolwouteko uwa ya mona meumbo lyatate John nameme Maia. Oukwatya. Maia Kristofina Ngahitumushi omunhu omumweni, kiito iha popyaapopya, omukavona omunambili, omunyanyukwi, omunamashendjo, okakavona okafuuli ke hole omaingivo, a li e na oukwatya uwa nohau hokiwa koyendji, nanghee oshe mu etela a kale e na ookaume oyendji. Ouwehame. Kristofina ye mwene ina kala nande omunghundi. Ounghundi waye owa tameke momumvo 2019, nghee a hakukilwa kouvu mbo wa ungaugwa nao kaapangi nokeendokotola. Ekwafo enene olya yandjwa wo kaaneumbo, ookaume nokaakwanezimo. Momasiku nghee 14 yaJuli 2020, meme Maia okwa tambulilwa moshipangelo mOvenduka. Eenghambavalo ova ningwa opo ngeno Kristofina a alukile moukolele, ashike ouvu owau kaike komeho. Nande a kala mombete youwehame, okwa kala e na etumbulo limwe lyo lya yela, ta ti, Kalunga kange, Kalunga kange, Kalunga kange, ila u kwafe nge, ame omumoye. Netumbulo ekwao e li tumbulila aatalelipo yaye okwa ti, Natu ilongekidheni. Tate Kalunga iha kwatelwa nge ta tenge. Mesiku lyotango lyaSeptemba 2020, Tate Kalunga okwa mona kutya osha wana Maria a fuva momufuvo waye waxuuninwa, ehalo lyaTate Kalunga nali wanifwe. Oyo ya li ondjokonona yameme Kristofina Maia Nauta. Pexulilo elela mha otwa hala okupandula, atu pandula aapangi, eendohotola, ookaume, aakwamhepo naakwanezimo, aanailonga pamwe naye naayehe mbo ya yakula meme Maia mombete yaye youwehame pomikalo va yoolokafana. Omwenyo wameme Kristofina Maia Nauta. Nau vululukwe mombili yaaluhe, wo u teelele ongula yependuko. Kapando okwa landulwa kutate Benyamin Galaji, oye ngu a fikama mho. Meme tate Benyamin Galaji okwa landulwa kumeme Ndapewa Maila Uupindi, oye ngu a landula tate Benyamin. Tate ye mee Maila ota landulwa ku komusamane Christopher Aimwatano Sheela, oye ngo ta fikama mho. Po nee po kuza putate Teresa mho, opo nee pehala lya mee Maia. Nautangwe etongaleka mha. Na mee Maia okwa landulwa nee kekwendje lyake lyopofingo, Nangula Evelina yaHauwanga oye shi landula shaMekiita. Noku mee Hauwanga okwa landula nee Tuwilika oye shi landula shamee Nangula. Noku Tuwilika okwa landula nee omumati Tunomukwafi Jasoni Iyalo oye a landula Tuwilika. Na Tuwilika okwa landulwa nee kOnghelo Mbushange Helena Megameno Nailonga oye onghelo yamee Johanna natate Erasmus Ngalaji. Mbo oyo a valwa pamwe. Nandi mu indile mu fupipike oomwenyo dheni koshipala shaKalunga, ne mu tambule ngeyi elaleko nuuyamba tali zi kuye. Omuwa ne mu laleke nuuyamba ye ne mu gamene. Omuwa ne mu yeluthile oshipala she ye ne mu sile ohenda. Omuwa Kalunga oye mwene a taalelithe oshipala she shombili kune, ndee te mu pe ombili ye yaalushe. Nomethimbo ndika tu li mengwangwano nolyomaso nolyomavu omadhigu, ombili ye nayi pange eemwenyo dhetu yo yi tu kolekele meitaalo okutegamena ngi eyumuko lyomwenyo gwaalushe monkalamwenyo ndjika. Omedhina lyaKalunga She, nolyOmwana nolyAmbepo Ondjapuki. Amen. Natu ka uhaleni po nawa naJesus oholike, mba tatu tsikile nompeyaka tu endeni mewiliko lyOmuwa. Tangi unene. Aavali naa landule nosho wo omuholike gwameme naa landule moshiketha. Naha andi ka yandja ashike omhito komusita meme Indileni opo etu ningile.